apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, mohon maaf ye kalau Aye jarang upload. Soalnya susah bener dah sekarang Aye nyari ondel-ondel. Soalnya nih ye, kagak semua ondel-ondel pan yang mau divideoin. Nih, lihat aja nih si Bang Imron. Nih, Aye dateng nih, lihat aja tuh. Aye dateng dia malah kocar kacir sana sini. Padahal Aye datang dengan damai, teman-teman. Tuh, lihat aja nih. Nih, Aye samperin nih si Abang Imron. Noh, lihat lah. Bang, oi, tuh dia kabur, teman-teman. Dih, ngapa ya? Kayak didatengin ini penagih hutang, teman-teman. Bang, tuh ya ampun, susah bener, teman-teman. Padahal Aye cuma pengen minta joget bentaran aja, Aye sawer dah. Dia kagak mau tuh, dia kocar-kacir lari-lari ke sono ke sini, ya ampun. Gimana ya, teman-teman? Ribet bener dah sekarang mah. Ada lagi nih, teman-teman, Po Ipe namanya. Asal ditanyain kagak jelas banget dah. Nih, tanya nih. Po, Po, hei, joget dulu ya, Po ye. Bang, lihat deh, Bang. Langitnya cerah bener deh, Bang, kayak hati Aye. Oh, mendung begini, Po, cerah bagaimana? Ah, cerah itu, Bang, ya ampun. Enak banget dilihatnya, adem, Bang. Eh, Bang, ada pesawat no, Bang. Oi, pesawat, minta duit dong. Oi, pesawat, aduh tungguin. Aduh, pesawat tungguin, Bang. Bang, aduh, Bang, minta duit, Bang. Eh, ngapa sih, Po? Minta duit, Bang, sama pesawat no. Dadah, halo pesawat. Eh, abang mah kagak tahu-taunya dulu pas dari kecil ya. Ayo suka minta duit sama pesawat, no, no, no. Ayo, Bang, mau ikut nggak? Ayo mau Uber ah, kali aja dilemparin duit. Ya kalau dilemparin duit, kalau dilemparin bom bagaimana, Po? Kagak mungkin, Bang. Ya kalau dilemparin bom ya paling benjol apa lagi. Aduh, ini ondel-ondel kagak nyambung nih bener-bener dah. Ah, tuh dia, teman-teman. Makanya Aye sekarang bingung dah kalau nyari ondel-ondel. Duh, soalnya kagak semua pengen divideoin. Kagak tahu dah ngapain dia. Aduh, kayaknya pada malu ye. Padahal ya Aye sawer, teman-teman. Ya udah, mohon maaf ya teman-teman pencinta ondel-ondel. Tapi lain kali Aye cariin ondel-ondel yang cakep-cakep dah, bener-bener. Ya teman-teman, segitu dulu ya videonya. Makasih semuanya ye. Dadah.